gael gyflwyno fi hyn, Alun Tudur. Nid tiwdor Tudur. A mae braf cael bod yn ôl. A gweld hanner eich wynebau chi unwaith eto. A cael eich arwain chi yn yr addoliad, a gael diolch i bawb yn ystod mis Awst, sydd wedi cynnal a threfnu a bod yn rhan o'r gwasanaethau. Mae o'r tro cyntaf cyn co i Ebenezer gynnal gwasanaethau yn ystod mis Awst. Oherwydd cyn i mi ddod yma, da ni wedi bod yn undebol, felly dwi'n gwybod ers pa bryd mae o wedi bod yn digwydd. Ond diolch i bob un, mae wedi golygu gwaith i nifer ohonoch chi i drefnu, paratoi yn adeilad a chynnal y gwasanaethau. A mae'n hyfryd cael ail gydion, dechrau tymor newydd, dechrau cyfnod newydd, a gobeithio y bydd yr rheolaf yn llacio fel y fan o'n i'n gallu cydio o ddifri y gwaith teyrnas Iesu Grist yn ei amrywiaeth a bwrwadu y byd fel mae'r arglwydd ei hun yn oleuni y byd. Da ni wedi derbyn ymddiheiriad gan Malcolm a Jean, ond yn drist yn ystod y nos, bydd farw brawd Jean, sef Alun, yn ysbyty Glan Gwili. A da ni'n cydymdeimlo hefo Jean a Malcolm, hefo y teulu i gyd, ac hefo Mair Gweddw Alun ar y dydd trist yma yn ei hanes. Da ni am ddarllen salm hefo'n gilydd. Salm Gweddi yn y bore ydy'r pennawd ar y salm. Ac yna ni'n teimlo ar dechrau tymor newydd. Bysa ni'n cael cyfnod o ymgysegru ac ymrwymo. Byddwn ni yn darllen cyfamod bach Ebenezer, yn darllen gweddi y daith, a na i esbonio mwy am hynny mewn eiliad. Ond dewch i ni ddarllen gweddi yn y bore, salm gan Dafydd, pan oedd yn ffoi oddi wrth ei fab Absalom. Efo'n gilydd, o arglwydd, mae gen i gymaint o elynion. Mae cymaint o bobl yn ymosod arna i. Mae cymaint ohonyn nhw'n dweud, bydd Duw ddim yn dod i'w achub e. Ond arglwydd, rwy ti fel tarian o'n cwmpas. Ti ydy'r un dwi'n brolio amdano. Ti ydy'r un sy'n rhoi hyder i mi. Dim ond i mi weidyn uchel ar yr arglwydd, bydd e'n fateb i o'i fynedd cysegredig. Dwi wedi gallu gorwedd i lawr, cysgu a deffro am fod yr arglwydd yn gofalu amdanau. Does gen i ddim ofn y miloedd o filwyr sy'n ymosod arnau o bob cyfeiriad. Cod arglwydd, achub fi o fy niw. Rho glatchen iawn i'm gelynion i gyd. Tora ddanedd yr rhai drwg, yr arglwydd sy'n achub. Rwy ti'n bendithio dy bobl. Amen. O'n i'n meddwl bod yna un arall. O'n un arall. O'n i'n mond i rhoi dwi. Yn y bore, da ni yn cydnabod arglwyddiaeth ac awdurdod a phresenoldeb Duw gyda ni. Bellach, dyda ni ddim yn cymryd y gelynion yn llythrenol. Ac o'n i'n synnu bod Arfon di mynd yn ddeheuol hefo'r glatchen. Ond wrach na rhywbeth sir ddimbech ydy'r glatchen. Ond da ni'n cymryd y salma ran amla fel mynegiant o fod Duw yn yn amddiffyn ni o hyd. Mae gynnon ni'n gelynion yn bywydau, does? Yn bywydau personol. Mae ganddo ni frwydra, da ni'n ei brwydro. Mae ganddo ni amgylchiadau, da ni'n gorfod i gwynebu fel unigolion, fel aelod o deulu, fel yn y gwaith, fel rhan o gymuned. Ac addewid yr arglwydd ydy i fod o hefo ni, yn y nerthu ni i ddelio hefo'r problemau a'r gelynion sydd yn ymosod arna ni. Felly, yn y bore, da ni dweud wrth yr arglwydd, da ni'n dydrystio di. Da ni'n ymddiried yna ti, ac ar gychwyn tymor, da ni'n cyflwyno y cwbl
a'r dyddiau sydd yn dod i dy arweiniad. Gawn ni air bach o weddi. Arglwydd, da ni'n mawrygu cyfle i daddoli di y bore yma. Ac o'r ffaith fod ysbryd glân wedi yn cymell ni fel criw i ddod at yn gilydd, i dy geisio di, i dy garu di, i daddoli di, i gael yn cyfareddu gan dy gariad yn yr arglwydd Iesu. Cariad mwy nag hwns nid oes gan neb, sef fod un roddi ei einioes dros ei gyfeillion. Ac medda'r Iesu, chwi yw fy nghyfeillion. A da ni yn rhyfeddu at y fraint honno gael bod yn gyfeillion i ti drwy yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gofyn am dyfendith ar bob un sydd yn bresennol, ac ar yn teuluoedd, ac ar eglwys Ebenezer yn ystod y tymor hwn. Y byddi di yn bendithio, y byddi di yn goleuo ni yn tywyllwch, y byddi di'n rhoi nerth i ni pan y byddwn ni'n teimlo bod gelynion yn ymosod arna ni. Y byddi di'n rhoi cadernid ffydd i ni pan mae gymaint o'r diwylliant modern yma yn dy anwybyddu di yn llwyr o arglwydd bendigedig, fel un sydd yn amherthnasol ac yn ddirym. Defnyddia'n haddoliad, a'n cyfarfodydd, a'n astudiaethau, a'n bywyda, a'n gwaith dyngarol, i ddwy'n gogoniant i ti, mwyn i bobl drwy yn bywyd ni fel eglwys, sylwi ar dy gariad syfrdanol di yn gwaredwr Iesu Grist. Tyrd yn yr ysbryd glân, llanwn ni a brwdfrydedd ar y sul newydd hwn, a bendithia cyfarfodydd dy fwyn di dy hun. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd bendigedig. Amen. Cyfamod bach Ebenezer, yn yr hen ddyddiau, ac o hyd os byddwn ni eto yn sefydlu eglwys newydd, yr arfer gan eglwysi cynulleid fawl ydy gwneud hynny drwy gyfamod, nid drwy gyffes ffydd. Cyfamod lle mae'r bobl hefo'i gilydd yn ymrwymo i ddiw ac i'w gilydd. A dwi'n licio'r gair ymrwymo. Yn golygu fi, rwymo yn golygu clymu. Mae'r llyfr wedi rwymo do, mae'r Beibl wedi rwymo. Find the book, rwymo llyfr. A mae'r holl dudalena yn un oherwydd bod nhw wedi rwymo. A pan da ni fel Cristnogion yn ymrwymo, da ni'n ymrwymo i ddiw yn addo ffyddlondeb i'r arglwydd. Ac fel eglwys, da ni'n ymrwymo i'n gilydd. Ac wrth ddarllen cyfamod bach syml, da ni'n deud, da ni yn uned arbennig fel eglwys Ebenezer. A mae Duw yn huno ni yn ei gariad yn Iesu. Felly, da ni'n addo i Dduw ac yn addo i'n gilydd. Ar gychwyn tymor newydd, da ni ddim yn gwybod beth sydd ddod. Ac yna, ar ôl hwn, darllen y cyfamod, nawn ni ddarllen gweddi'r daith. Dewch i ni ddarllen cyfamod bach Ebenezer. Rydym yn cyffesu mae yr arglwydd yn unig yw ein Duw. Cyfamodwn a'n gilydd i'w addoli a'i wasanaethu mewn ysbryd a gwirionedd. Rydym yn addo helpu ein gilydd mewn cariad i gyd gerdded yn ôl ei air, yn oleini a nerth yr ysbryd glân, gan fod yn ffyddlon i Iesu Grist, yn frodyr a chwiorydd ein gilydd, gofynnwn am gymorth Duw. Hyfryd, ymrwymo ar gychwyn tymor. Atgoffa chi eto pan ddaru ni adael adeilad ar Charles Street. Fe luniwyd gweddi y daith, a mae hynny'n mynd nôl 8-9 mlynedd erbyn hyn. A ddaru y rhai oedd yn aelodau ar y pryd dderbyn cerdyn bach efo darn o jigsaw arno fo. Dwi'n gobeithio bod chi'n gadw fo yn ddiogel. Di rhai sydd wedi dod yn aelodau yn yr cyfamser ddim di cael darn o'r jigsaw, ond bellach maen nhw'n rhan o'r jigsaw. Ac ar y cerdyn, mi oedd na weddi. Ac ar dop y cerdyn, mi oedd ni'n sôn am weddi'r daith. A wnewch chi yn ystod y benod newydd hon yn hanes Eglwys Ebenezer Caerdydd, weddio yn gyson dros waith yr arglwydd yn ein plith. A cyfeiriad at yr adnod yn Hebreaid 11, trwy ffydd
yr ufuddhaodd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth. Ac fe aeth allan, heb wybod i ble roedd yn mynd. Ac oedden ni'n ystyried cynulleidfa Ebenezer yn camu o'r adeilad. A mae'r daith yn parhau. Dyna di'r bywyd Cristnogol ynde. Da ni ar daith gyda'n gilydd ym mhresenoldeb Duw. Mae yna faglu, mae yna syrthio, mae yna fethu, mae yna lwyddo, mae yna ddacra, mae yna dristwch, mae yna ddiffygio, mae yna ymegnio. Ond ar y daith, da ni gyda'n gilydd yn cyd gerdded. Ac ar ddechrau'r tymor yma, da ni'n cydnabod y daith, yn cydnabod cryfdera a gwendida yn gilydd. A da ni'n gweddio dros yn gilydd. A dros dystiolaeth Ebenezer yn ystod tymor yr Hydref i'r arglwydd Iesu Grist. Felly dewch i ni eto darllen gweddi y daith. Efo'n gilydd, ein tad mentrwn mewn ffydd gyda'n gilydd ar daith. Ni wyddom beth fydd y fori, pa lwyddiannau na pha rwystrau ddaw, na beth yn union yw'r pen draw. Ond gwyddom hyn, dy fod yn galw dy bobl ym mhob oes i rannu'r newyddion da, ac rwy tynaddo bod gyda hwy bob amser. Mwy na digon yw hynny i ni. Yn ystod y cyfnod hwn, gweddiwn dros deulu Ebenezer, y byddi di drwy'r ysbryd glân yn ei nerthu a'n hadnewyddu, y byddwn bob dydd yn ymwybodol o bresenoldeb Iesu, ac y byddwn yn canfod maeth ac arweiniad yn dair. Arglwydd, clyma ni'n dyn yn ein gilydd a chwlwm dy gariad, fel y gallwn dy garu di a charu ein cyd-ddynion, fel yr wyt ti'n ein caru ni yn yr Iesu. Cymer ni yn dy law a bendithia ni. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu. Amen. Diolch yn fawr i chi. Da ni am gamu emyn, a mae Carys yn cyfeilio y bore yma. 24 yn canuon ffydd o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd. Gawn ni gyd ganu. Dwi'n dilyn yr un trywydd yn ystod y gwasanaeth y bore yma, syniad o undod a cydsymud a cydweithredu wrth feddwl am y dyfodol
i ni fel eglwys ac eglwysi yng Nghymru, wrth i'r haint gobeithio os dyw a'i mynd ddarfod neu effeithiau fo leihau, beth sydd gan yr arglwydd ar yn cyfer ni. A mae hwn yn rhywbeth mae Paul yn meddwl amdano fo yn nifer o'i lythyra. Mae'n cadarnhau ffydd Cristnogion. Mae'n annog Cristnogion i ddal ati, peidiwch ar roi'r ffidil yn y to, ac yn gwneud hynny mewn ffyrdd arbennig iawn. Felly dwi wedi dewis darlleniad o Effesiaid penod 4, undod corff y Meseia, sef chi a fi a pobl debyg i ni ar hyd a lled y byd. Yn fyd eang, da ni ran o eglwys byd eang a thragwyddol yn y nefoedd, a hefyd yn lleol mewn criw o gredinwyr. Tsecio darlleniad ydy, mae o'r un. Felly, dyma fi yn garcharor am wasanaethu'r arglwydd. Dwi'n pwyso arna chi fyw fel y dylai pobl mae Duw wedi galw i berthyn iddo fyw. Byddwch yn ostynedig ac yn addfwyn bob amser. Byddwch yn amyneddgar yn goddef byau eich gilydd mewn cariad. Gwnewch eich gorau glas i ddangos bod yr ysbryd glân wedi'ch gwneud chi'n un, a'i fod yn eich clymu chi gyda'ch gilydd mewn heddwch. Gan mae'r un ysbryd glân sydd gynno ni, da ni yn un corff, a da chi wedi'ch galw gan Dduw i rannu'r un gobaith. Does ond un arglwydd, un ffydd, un bedydd, a dim ond un Duw a thad i bawb. Y Duw sy'n teyrnasu dros bopeth ac sy'n gweithio drwy bob un ac ym mhob un. Ond mae'r Meseia wedi rhannu ei roddion i bob un ohono ni, ac fe sydd wedi dewis beth i'w roi i bawb. Dyna pam mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, pan aeth i fyny'r uchelder, arweiniodd gaethion ar ei ôl, a rhannu rhoddion i bobl. Beth mae aeth i fyny o'n i olygu, oni bai i fod hefyd wedi dod i lawr i'r byd daearol. A'r un ddaeth i lawr, ydy'r union un aeth i fyny'r man uchaf yn y nefoedd, mwyn i'w lywodraeth lenwi'r bydysawd cyfan. A dyma'i roddion, mae wedi penodi'r rhai i fod yn gynrychiolwyr personol iddo. Eraill i fod yn broffwydi, eraill yn rhai sy'n rhannu'r newyddion da, ac eraill yn fugeiliaid ac athrawon. Mae'n rhwy alluogi pobl Dduw i gyd i wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd mwyn gweld corff y Meseia, sef yr eglwys, yn tyfu'n gryf. Y nod ydy ein bod ni'n ymddiried y mab Duw gyda'n gilydd ac yn dod i'w adnabod yn well. Bryd hynny bydd yr eglwys fel oedolyn aeddfed yn adlewyrchu beth welwn ni yn y Meseia ei hun. Dim plantos bach fyddwn ni yn cael yn taflu yn ôl ac ymlaen gan y tonnau a'n chwysu yma acw gan bob awel sy'n dod heibio. Fyddwn ni ddim yn newid yn meddylia bob tro mae'r rhywun yn dweud rhywbeth newydd, neu'n cael yn twyllo gan bobl slei sy'n gwneud i gelwydd swnio fel petai'n wir. Na, wrth gyhoeddi beth sy'n wir mewn cariad, byddwn ni'n tyfu'n debycach bob dydd i'r pen, sef y Meseia. Y pen sy'n gwneud i'r corff weithio a thyfu. Fel mae pob rhan o'r corff wedi weu i'w gilydd, a'r gewyna'n dal y cwbl gyda'i gilydd, mae'r eglwys yn tyfu ac yn cryfhau mewn cariad wrth i bob rhan wneud ei waith. A da ni diolch i Dduw am ei air ac am y neges sydd yn y fan honno i ni. Neges bwysig wrth i ni drio ail-afal yn sgil creithiau Covid. Mae wedi gadael creithiau'r deuluoedd a'r gymuned a'r eglwysia. Mae rhaid ni drin y briwia a meddwl, wel, sut da ni'n symud ymlaen a sut da ni'n enyn egni newydd yn gweithgarwch.
Mae yna ddyddiau pwysig o'n blaenau ni. Na ni weddio, os yna rhywbeth arbennig, na ni weddio amdano fo bore yma. Na lot o bethau'n digwydd. A mewn un weddi, fedrwn ni'n sôn am y cwbl, ond falle bysa rhywun yn hoffi sôn beth am weddio dros hwnnw. A gallwch chi gofio yn ystod yr wythnos. Gwyddwch allan. Ia, yr ieuenctid sy'n mynd nôl i'r ysgol. Mae Ryan yn mynd i ffom 5. Anhygoel sy'n maen nhw'n tyfu fyny. A da ni'n dymuno ddau iddyn nhw. Yn yr ysgolion mae Griffith yn mynd i Nottingham i'r brifysgol mewn llai na pythefnos. A mae'n braf cael ei gwmni fo bore yma. A mae Branwen wedi mynd yn barod i wneud cwrs meddygaeth yn Abertawe. A mae Seren yn ailgydio yn y coleg toc i wneud cwrs yn y fan honno. A da ni'n gwybod am rai eraill hefyd o'n plith ni sydd yn cychwyn ar gyrsia. Oedd Idwal yn sôn bod yna wyr iddo fo yn mynd i'r ysgol Glan Taf am y tro cyntaf. O'n i'n meddwl yr Asareian yn edrych ar ôl wyr Idwal fydd yn mynd i'r flwyddyn gyntaf yn Glan Taf. Ac Plantos yn mynd nôl i'r ysgol, edrych ar Hyw yma. Meddwl am y genod yn ailgydio. Wirion, Delith ag ein, da chi'n meddwl, mae gennym ni gymaint o gysylltiadau efo plant yn does. A da ni'n meddwl amdanyn nhw. Pwynt da di un o'n. Beth arall? Do, Haiti a'r daeargryn y fanno. Afghanistan, Carys? Ia. A'r Taliban a'r pryder sydd yn y fan honno, be fydd y dyfodol. Clywes i bore yma nawr yn gwasanaeth wedi gwneud y dysgwyr am nawr gloch bore yma ar y Zoom. A dda ni gyda wedi dod yn dros yn erbyn i'n ddigwydd. Ond ni'n arall o'r aelodau yn dweud mae hynna'n i fynnu. Yn Abertraf, Rachel, yn Abertraf, mae'r capel Eglwys Abertraf yn i fynwyr yn y grefn. Ddim yn mynd i ail-agor. A mae'n teimlo'n dres. A mae gerdded o eglwysu wedi cael Eglwys yn ystod. Oes. Ddim yn mynd i ail-agor. Na. A mae'n anodd iawn ar lot. Ydy, ti'n iawn. Na ni gofio am yr Cristnogion hynny sy'n mewn sefyllfaoedd anodd, a mae'n achosion yn dirwyn i ben oherwydd Covid, nifer ohonyn nhw. A fyddwn ni'n clywed am hynny yn ystod yr misoedd nesaf gweitha'r modd. Ond eto gofyn arglwydd, da ni'n diolch am y dystiolaeth yn rwla fel Abercraf dros y canrifoedd a'r degawdau ac yn gofyn sut da ni'n ymateb i hyn, beth da ni fod i wneud. Lot o bethau weddio. Fydda'n cynnwys bob dim, ond dewch i ni jyst cau yn llygyd am eiliad a dewch i ni droi at yr arglwydd bendigedig mewn gweddi. Tir hwn wrandewi weddi arglwydd, ata ti y daw pob cnawd, llef yr isel ni ddirmygu, clywi ocheneidiau'r clawd. Wrth i ni daddoli fel cynulleidfa y bore yma, da ni ddim yn gwneud hynny fel mewn vacuum, fel yn bod ni'n gwbl ynysig oddi wrth bob dim, ddim o gwbl arglwydd. Ond da ni daddoli di y Duw byw yng nghanol y cwbl o'n bywyd, yng nghanol y byd yma a'i odidowgrwydd a'i drafferthion, yng nghanol yn teulu, yng nghanol yn cymuned, a yn gofyn i ti ddangos i ni bersnasedd y newyddion da yn Iesu Grist. Un bywyd ni o ddydd i ddydd, un gwaith, un hamdden, un teulu, ac i genedl y Cymru. Drwy'r ysbryd rhôn yn calonna ni ystyfnigrwydd ffydd. Cadernid yn cred yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn y dyddiau anodd yma, da ni'n wynebu fel cymunedau yn gyffredinol. A da ni'n diolch am y gobaith sydd ganddo ni drwy'r arglwydd Iesu, sydd yn obaith yn y bywyd hwn, ac hefyd yn obaith am fywyd tragwyddol ar ôl marwolaeth, oherwydd yr Iesu sydd wedi gwneud y ddau beth sydd yn delio hefo'r cwbl.
Mae o wedi dod i'r byd oherwydd yn trafferthio ni. Nid oherwydd bod bywyd yn fel ac yn rhwydd ac yn iach, ond oherwydd fod y byd hwn wedi dorri oherwydd yn anifyddod. Oherwydd bod yna ryfel, oherwydd fod yna drygioni, oherwydd fod yna salwch a gwrthdaro. Mae'r Iesu wedi dod ac wedi mynd i'r groes i ddelio hefo hyn drwy farw dros y drygioni, oherwydd yr rhyfeloedd, oherwydd yr atgasedd, oherwydd y diffyg heddwch cymdeithasol. Ac ar y trydydd dydd fi atgyfododd o mwyn delio efo'r gelyn olaf sef marwolaeth, a fod ffydd yn yr arglwydd Iesu a buddugoliaeth yr arglwydd Iesu yn dod â goleuni na fydd byth yn diffodd i hanes dynoliaeth, oherwydd i fod o wedi concro y tywyllwch, a fod y goleuni sydd yn llewyrchu yn Iesu Grist yn oleuni aniffodd adwy, yn oleuni tragwyddol, yn oleuni sydd yn trechu'r tywyllwch ac yn llenwi ni gyda gobaith. Ac wrth i ni weddio ar y Sul cyntaf hwn o dymor newydd, da ni gofyn arglwydd am arweiniad yr Ysbryd Glân ym mhob elfen o fywyd yr Eglwys Cristnogol yn y byd, ar yr Eglwysi Cristnogol yma yng Nghymru ac ar Eglwys Ebeneser. Y bydda ni'n profi grym yr Ysbryd Glân yn agor y gair i ni, yn grymuso ni yn tystiolaeth ac yn gwneud ni yn eglwys fyw a bywiog dros yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n credu dy fod ti o hyd yn gallu gwneud rhyfeddodau mewn cenedl sydd wedi cefnu, mewn cenedl a phobl canran uchel ohoni, a'i ffydd gadarn mewn anffyddiaeth. Nad wyt ti yn bodoli, nad oes arwyddocad i'r arglwydd Iesu Grist, nad oes Ysbryd Glân. A'i ffydd yn gadarn ac yn hyderus ar hyn o bryd, mewn anghyffrediniaeth. Tir dim plith a dangos y ffordd i ni. A da ni'n cyflwyno'r byd a'n amgylchiadau. Da ni'n cyflwyno y bobl ifanc sydd yn ailgydio yn eu haddysg, yn yr ysgolion cynradd, yn yr ysgolion uwchradd, yn mynd ymlaen i addysg uwch yn y colega. A da ni'n gofyn arglwydd y byddi di yn cydgerdded gyda nhw ar y daith addysgol. Da ni'n gweddio arglwydd y bydda nhw'n tyfu'n y ffydd, yn prifio yn y ffydd, yn dod i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac na fydd pethau bydda nhw'n ei profi ac yn ei dysgu yn tanseilio i ffydd yn Iesu Grist. Nid i amddiffyn nhw, nid i diogelu nhw, nid i gadw nhw yn iach yn yr ysgolion ac yn y colega, fel i bod nhw'n gallu bod yn dystiolaeth i ti dy hun. Da ni yn cofio am Haiti a'r daeargryn yn y fan honno. A newyddion arall wedi cuddio yr erchyllderau mae'r boblogaeth wedi wynebu yn y fan honno. Dro nerth a doethineb i'r llywodraeth ac i'r gwasanaethau dyngarol sydd yn gweithio yna, fel i bod nhw'n gallu gwella briw ac yn gallu cynorthwyo yr anghennus. Yn yr un modd, da ni yn cofio am Afghanistan a chymlethdod gwleidyddol yr hyn sydd yn digwydd yn y fan honno. Llawer yn bryderus ynglyn â hawliau dynol, hawliau merched yn arbennig. Y bydd merched unwaith eto dan warchau creulon ac na fyddan nhw'n cael byw yn rhydd. Da ni'n gofyn eto am ryfeddodau yn y fan honno. Y bydd y Taliban y tro hwn yn o leia'n fwy gwareiddiedig ac yn llai anwar. A da ni'n gwybod fod yna Gristnogion yn Afghanistan. Byddi di'n ei gwarchod nhw ac y bydd y dystiolaeth a'r dylanwad Cristnogol hyd yn oed yn gweithio yn y sefyllfa anodd honno. Ac fe gyflwyno yn yr eglwysi hynny sydd yn cyrraedd diwadd y daith. Mae pen y dalar wedi dod yn ei hanes nhw. Maen nhw wedi brwydro'n galad dros y blynyddoedd i gadw fflam y dystiolaeth yn fyw mewn llefydd fel Abercraf. Da ni'n diolch am y gwaith ac am y dystiolaeth i'r arglwydd Iesu fi dros y canrifoedd. A'n gofyn y byddi di'n gwarchod y bobl hynny sydd yn teimlo yn ddigalon, yn ddiegni. A dangos i ni na fel Cristnogion sydd di ymateb
i'r cau yma fydd yn digwydd yn y blynyddoedd nesaf ar achosion. Sut ydym ni fod i weithredu? Sut allwn ni dystio i Iesu Grist a'r newyddion da sydd ganddo ni mewn ffordd effeithiol yn yr amgylchiadau anodd hyn? Cliw yn gweddi, oherwydd y gofynnwn, yn enw y ceidwad a'r prynwr perffaith, Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gwneler y dewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phai dandwyn i brawf, ond gwared ni rhag drwg, oherwydd eiddo ti, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Chydig bach o gyhoeddiadau, da ni wedi cael, dwi'n meddwl bod Arfon wedi bod yn coeddi yn ystod mis Awst. Isio rhannu pethau efo chi sy'n berthnasol. Mae Megan Williams wedi dod gartre o'r ysbyty ar ôl cael clun newydd. Da ni'n dymuno yn dda iddi. Mae Dr Denzil Penarth wedi bod yn yr ysbyty ar ôl iddo fo gael codwm. Dydw i ddim wedi cael cadarnhad i fod o wedi dod adra. Ond mi oedd o fod i ddod adra, da ni'n meddwl am danyn nhw. Da ni'n meddwl am yr henoed fydda'n cael cyfle wrth gymuno y prynhawn yma i feddwl amdanyn nhw. Maen nhw wedi bod yn gaeth i'w cartrefi am gyfnod hir. A da ni'n cofio amdanyn nhw fel eglwys. Maen nhw'n dal yn rhan o'n cymuned ni ac yn rhan bwysig. Arian elusen, da ni'n awyddus i hel y cwbl at ei gilydd, yr elusen i ysbyty yr adran arenol ynde. A da ni'n meddwl am Seren, mae'n nôl ar yr rhestr trawsblaniadau. A da ni yn gweddio. Nid deud hynny dwi Seren, da ni'n gweddio drosta ti. A gwneud dwi'n sicr yn gweddio drosta ti'n gyson y byd byddi di'n cael aren newydd ac yn cael rhyddid yn dweud oddi wrth yr hen beiriant yna. Erbyn diwedd y mis yma, bocsys, mae gynna i focs yn gorlifo ar ôl 2 flynedd o gyfraniadau gan Ficio a fi tuag at yr elusen. Ac yna, os gallwch chi gyfrifo ac anfon siec i eilir mis hynny'n fendigedig. Ond diolch bwys, gewch chi ddod a trol o arian man i'r capel a mi fydd eilir yn oed o'n y sacha mwyn i cyfri nhw gartra. Ond gobeithio fydd yna gyfanswm da ar ôl 2 flynedd ynde, tuag at yr elusen. Byddwn ni'n cloi hwnnw ac yn meddwl am elusen newydd erbyn mis Ionawr. Cardia Penblwydd, ers blynyddoedd mae Glesni Wettleton wedi cymryd y cyfrifoldeb o bostio Cardia Penblwydd un plant am pobl ifanc ni tan maen nhw'n 19. Mae Glesni ar ôl diwrnod da o waith am gael ei ymryddhau. Felly, da ni chwilio am rywun fydda'n barod i baratoi y cardia mwyn i hanfon. Mae'n ffordd i gadw cysylltiad hefo teuluoedd. Nifer ohonyn nhw sydd ddim yn dod bellach, ond da ni eisiau cadw cysylltiad a dangos, da ni'n meddwl amdanyn nhw. A'n dymuniad ni ydy bod y plant a hwytha yn rhan o'n cymuned ni yn weithredol. Felly, os un ohonoch chi'n teimlo, neu rhywun sy'n gwrando ar y gwasanaeth yma yn fyw, neu yn ystod yr wythnos, yn teimlo gallan nhw'n neud hyn. So ni'n hoffi gallu trosglwyddo'r cyfrifoldeb erbyn diwedd mis Medi. Fe fydd yr oedfa nesaf am 3 yn cef, capel yr eglwys Fethodistaidd. Mi fydd cymyn, a mae rhaid i ni ddod ar elfennau hefo'n gilydd y bara a'r gwyn. Angor am hanner awr wedi 4 yn Caffi Lyfkins, hefo Cynan Llwyd yn siarad. Nos Lun, cwrgweddi ar Zoom. Nos Fawrth, cwrdd diaconiaid ar Zoom. Bora dydd Mawrth, os di Seren a Griffith yn gallu dod, mae yna gyfarfod derbyn bach am 11 yn yr eglwys newydd, Coffi 1. Dwi wedi anfon testyn atach chi ddoi. So fydd hynna'n braf. A falle byddwn ni'n derbyn y ddau bore Dydd Sul nesa.
oherwydd bod Griffith yn mynd i ffwrdd. Dwi'n gobeithio fydd hynny'n hwyl ac yn sport. Gael derbyn y ddau. Sil nesa, Ken os dyw a'i mynd am 10, Cef am 3, a dyna fydd y drefn yn ystod y misoedd nesaf. Dewch i ni ganu, Emyn, ein tad teyrnasa di yn ein calonau ni. Fyddwch chi yn gwybod hon pan fydd Carys yn chwarae yr alaw i ni. Unai dwi wedi colli'n llais yn ystod y flwyddyn, neu fydd rhaid ni newid y traw ar gyfer y tro nesaf, da ni yn canu'r can. Oedd dad yn deitha fi bod yn haid yn capa chwilog, seilog chwilog. Oedd o ddim yn canu uwchlaw ryw nodyn. A munud oedd y nodyn yn codi i'r pwynt yna, oedd o'n mynd lawr octaf. A dyna oedd y digwydd i fi yn ystod yr... Ond fi ddewisodd y traw, oedd
ddim bai ar Caris, na ni godi fo chydig bach tro nesa. Ond da chi gweld y pwyslais, eglwys i'm ni, chi sy'n eistedd fanna fi, a pobl eraill yn yr eglwys newydd sydd yn credu'n Iesu Grist, a mae'n ymestyn ar hyd a lled y byd. Ni ydy'r eglwys. A da ni gofyn i Dduw yn nerthu, a'n cynnal ni, a'n hegnio ni. Ac i'r cyfeiriad yna, dwi am fynd wrth rannu hefo chi o'r gair. A jyst codi'r adnod yma, y ddwy adnod yma o Effesiaid 4. Paul yn y 4 bennod yn annog y Cristnogion, yn dangos iddyn nhw sut bod nhw'n un, sut bod nhw'n gryf, a bod yr undod hwnnw yn Iesu Grist ac yn yr arglwydd. Nid yna ni'n hunan. A mae trwy yr adag yn dod at Iesu Grist ac yn dweud, fama ma'ch nerth, fama ma'ch ysgogiad, fama ma'r tân i'ch bolia chi mwyn i chi gyflawni y gwaith. A da chi'n gwybod, does dim rhaid i mi ddeud, da ni wedi bod trwy gyfnod cwbl anarferol y mywydau pawb ohona ni. Y mywyd y byd ac y mywyd yn cymuned cenedl ac eglwys. Mae'r haint Covid yma, da chi'n gwybod, wedi dod â teimlad o ansicrwydd i lawer, ansicrwydd yn y presennol ac i mewn i'r dyfodol beth fydd yn digwydd. Ond dyma ni ar ddechrau tymor newydd. Lot o gyfeiriadau gallwn ni fynd iddyn nhw. Allwn ni sôn am Afghanistan, allwn ni sôn am Covid. Ond dwi eisiau canolbwyntio yn meddyliau ni, mond am chydig funudau, ar eglwys Ebenezer, dechrau tymor newydd, a sut mae hwnnw yn berthnasol i Afghanistan a Taliban, a mynd i'r coleg, a mynd i'r ysgol, a magu plant, a gwneud yn gwaith, a bod yn weinidog. Da chi bod, sut mae o'n berthnasol i'r cwbl o'r pethau hynny. A fod Duw yn harfogi ni i wynebu pob peth sydd yn digwydd yn bywydau ni, drwy ni roi yn ffydd yn gadarn yn Iesu Grist. A dau beth sydd ar yn meddwl i, oedd ar yn meddwl i cyn y gwyliau mis Awst, cyfle i ymlacio mis Awst. A mae rai mi ddeud, erbyn mis Gorffennaf, o'n i yn teimlo yr angen i ymlacio. Weithiau mae pethau'n, nid yn pentyrru, ond da chi'n colli egni yn ydych, a da chi'n mynd i deimlo'n llesg. Chybod, os fydda i wedi cerdded hanner milltir, dwi eisiau rest erbyn hyn. Mynd yn hen. Ond mae wir yn bywyd ysbrydol ni hefyd bod ni'n gallu mynd i deimlo'n llesg yn ysbrydol. Ac felly, y dau beth oedd ar y meddwl i a sydd ar y meddwl i bore yma, di'r peth cyntaf ydi bod ni angen adeiladu'n gilydd yn y ffydd. Da ni angen adeiladu cynulleidfa Ebenezer yn ysbrydol. Dyna peth cyntaf, bod ni yn cryfhau yn gilydd, yn cryfhau y gymdeithas o'r eglwys arbennig yma, yn ystod y misoedd sydd yn dod wrth ymateb i'r hyn sydd wedi digwydd. Dyna'r ail beth ydy, a mae hwn yn pwyso mwy a mwy ar yn meddwl i ydy, a Gwilym wyt ti wedi atgoffa fi eto, sut ydyn ni'n bod yn enillgar? Sut ydyn ni yn ymestyn at bobl yn y cymuned yng Nghaerdydd? 35,000 o bobl sydd yn siarad Cymraeg. Sut ydyn ni'n cyrraedd teuluoedd, plant, pobl ifanc? Mae hwn yn rhywbeth, byddwn ni fel eglwys yn ystod yr misoedd a'r blynyddoedd nesaf yma, yn meddwl yn arbennig amdano fo. Pa weithgareddau, pa ysbryd sydd angen bod yn plith ni. Da chi'n gwybod, mae'r posibiliadau yn enfawr o'r hyn y gellu di wneud. Lle bysa Cristnogion mewn eglwysi yn gallu cynorthwyo mewn ardaloedd yn Abercraf, a mae hwnna rhywbeth bell yn y dyfodol. Felly, sut mae Duw yn mynd i'n hogi ni a'n hannog ni i ymestyn at bobl eraill fel eglwys Ebenezer. Ond mae Paul, fel o'n i'n dweud, yn annog hyn yn y llythyr rhagorol yma ysgrifennodd o at y Cristnogion yn Effesus. Paul yn carchar ar y pryd, tua 59 oed Crist. Llythyrau Paul di sgwennu cyn Efengil Mathew, Marc a Luc. Rhai ohonyn nhw
30 mlynedd ar ôl atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Felly maen nhw'n gofnodion cynnar o feddwl yr eglwys ac o fywyd y cymuned Gristnogol yn yr eglwys fore. Ac yn y llythyr, mae o yn annog y Cristnogion i ddal ati drwy iddyn nhw werthfawrogi y trysorau ysbrydol sydd ganddyn nhw yn Iesu. Felly nina, mae'r hyn sydd ganddo ni yn Iesu Grist yn rhyfeddol, yn fendigedig, ac yn rhywbeth sydd werth i rannu hefo pobl eraill. Mae'n eu hannog nhw drwy sôn am Iesu a mawredd buddigoliaeth yr arglwydd Iesu. Mae ganddo ni obaith, fel o'n i'n deud yn y weddi'n rwan, beth bynnag da ni'n ei wynebu, mae ganddo ni obaith tragwyddol yn Iesu Grist. Dyna'r addewid. Pwy bynnag sy'n credu yn yr Iesu, mae ganddo chi fywyd tragwyddol ar ôl y bywyd deiarol yma, orffan. Felly, cymuned gobaith yda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna mae'n pwysleisio hefyd yr undod. Gwerthfawrogwch y ffaith eich bod chi'n gorff Crist. Dwi'n tybio bod yr ffôn di'r rhedeg allan o batri. Ond nawn ni gario ymlaen. Mae'r hyn sydd ganddo ni'n sbesial fel Cristnogion. Da ni'n perthyn i'n gilydd, chi a fi, drwy Iesu Grist. A mae angen i ni werthfawrogi yr undod a'r cryfder arbennig. Ac ym mhenod 4 i 6 o Effesiaid, mae o yn rhoi cyngor gwerthfawr i'r Cristnogion sut i weithio allan ei ffydd yn ymarferol yn yr eglwys, yn eu teuluoedd ac hefyd yn y gymuned yn gyffredinol. A dwi jyst yn tyrchu yn sydyn yn yr adnodau yma yn Effesiaid 13, 14, 15 ac 16, lle mae Paul yn sôn am yr undod Cristnogol. Yn y benod gyntaf, yn y adnod gyntaf o Effesiaid 4, mae'n dweud fel hyn: felly dyma fi yn garcharor am wasanaethu'r arglwydd. Dwi'n pwyso arna chi i fyw fel y dylai pobl mae Duw wedi galw i berthyn iddo fyw. A mae'n pwysleisio pobl wedi'n galw gan Dduw yda ni. Ydy eglwys Ebenezer. Da ni wedi cael yn galw at yr arglwydd Iesu Grist. Da ni wedi cael yn galw i fod yn rhan o'r gymuned yma. Ac yn yr galw mae yna cyfrifoldeb tuag at yn gilydd, tuag at y gwaith a tuag at Dduw yn arbennig. Trwy ryfedd ras mae Duw wedi galw ni i fod yn rhan o'r eglwys fyd-eang ac yn rhan o gynulleidfa leol. A mae'n rheidrwydd i bob Cristion fod yn rhan o gynulleidfa o gredinwyr. Fel yna, da ni'n aeddfedu a tyfu yn y ffydd. Pan o'n i yn yr ysgol Friars ym Mangor, mi oedd na athro marfer corff, Terry Lewis o Llanelli. A fi oedd yn chwarae maswr i'r Llanelli am gyfnod, oedd yn yr ysgol efo Arthur Bowen, a digwydd bod, dwi'n cofio os nes i sôn am hyn, nath ffrind coleg i mi, Trefor, Manaw oedden ni'n galw fo'n coleg, ofyn i mi gymryd angladd i dad o yng Nghaerdydd. A mi gymrys i angladd tad Trefor, Manaw. Fo am gyfnod oedd cyfarwyddwr addysg Ynys Manaw, a fo ail gyflwynodd y fynaweg i'r cwricwlwm. A yn y gwasanaeth yn Thornhill, mi oedd na ddyn mewn oedran 10, ac o'n i'n edrych arno fo, mae rhywbeth yn gyfarwydd am y dyn yma. Ac ar ddiwedd y gwasanaeth, nes i ato fo, nes i ofyn, a i chi ydi Mr Lewis? Dyma fo'n deud, ia. Yn 90 erbyn hyn. A nes i ddeud fi, o'ch chi'n dysgu fi chwarae rygbi, a dyna pam o'n i'n hoffi rygbi, un o'n fwy na pêl-droed, oherwydd Terry Lewis a'i ddylanwad arna fi. A dwi'n cofio yn yr gwersi, Malcolm yn nabod Terry Lewis, mi oedden nhw yn dewis tima. Chi'n cofio'r drefn, bechgyn, mewn rhes. Terry Lewis yn dewis 2 i ddewis tîm.
Os oedd o'n rygbi, o'n i'n iawn. Os o'n i'n bêl-droed, o'n i'n gwybod bod fi mewn traffath. Dyn oedd y ddau fachgen yn ffrant yn mynd. Gwyn, fi. John, fi. Chris, tîm fi. Os oedd o'n bêl-droed, o'n i tua diwedd yr criw. Os oedd o'n rygbi, o'n i fwy nes i'r tu blaen. Oeddech chi'n cael eich dewis i fod yn rhan o'r tîm. Ond ni dyna y peth mwyaf embarrassing. Pan o'n i'n ysgol, mi oedd ganddo chi shirts and skins. Chi'n gwybod beth yna? Chi'n mor hen a fi, ydych? Oedd un tîm yn gofod tynnu crysau chwarae, fel bod chi'n gwybod pwy oedd yn eich tîm chi. Oedd y lleill yn cael gwisgo'i crysau. Yn enwedig os oedden ni'n y gym dan do. Oedd rhai o'n ein rhedeg o gwmpas fel desgil o blamonge. Da chi'n gwybod? Heb y crysau'n trio chwarae'r gema yma. Dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud pethau felly erbyn hyn. Maen nhw wedi datblygu, maen nhw'n gwisgo pethau fel tabad erbyn hyn. I ddangos pa dîm da chi'n perthyn iddo fo. Ond shirts and skins oedd hi yn ysgol Friars. Mae Iesu wedi'n galw ni i fod yn rhan o'i deulu. Ni'n deud, Rachel, dwi eisiau ti fod yn rhan o'r tîm yma. Alison, dwi eisiau ti fod hefo fi. Griffith, dwi eisiau ti fod yn rhan o deulu Iesu Grist. A ryw dro ar taith yn bywyd, mae Iesu'n deud, neud i'n hanlu ni, neud i'n rhystio fi, neud i'n rhoi dy fywyd i mi, mwyn i ti fod yn rhan o'r tîm. Yn eglwys, yn rhan o'r gymuned anorchfygol dragwyddol yma, dwi yn ei threfnu ar y ddeiar i dystio i gariad ac i faddeuant ac i sôn am y groes ac am yr atgyfodiad ac i garu cydddyn ac i wasanaethu cydddyn yn ddyngarol. Wyt ti am fod yn rhan o'n hym i? Mae'r Iesu yn galw ni ac yn gwahodd ni. Os da ni'n di gwneud y penderfyniad, mae'r Iesu'n gofyn hynny heddiw yma. Tyd ata fi, tyd di nili ni, tyd di fod yn ddisgybl i mi ac i fod yn rhan o gymuned pobl Iesu Grist. Ond nid peth arwynebol sydd yn dangos yn bod ni'n rhan i'r tîm. Bod ni yn gwisgo crys, neu ddim yn gwisgo crys, neu bod ni'n gwisgo math o wisg, neu bod ni'n tyfu'n gwallt mewn ffordd arbennig, neu bod ni'n gwisgo croes. Nid pethau allanol sydd yn dangos yn bod ni'n rhan o'r tîm. Ond y ffaith fod yn bywydau ni'n cael ei newid i fod yn debyg i Iesu Grist. Mae eisiau chi ddwy'n ffrwyth, meddai Iesu. A dwy'n ffrwyth ydy bod ni'n bod fel Iesu Grist, yn byw, yn caru Duw, yn caru cydyn, yn gwneud gwahaniaeth yn y teulu ac yn y gymuned, oherwydd dwi'n rhan o dîm Iesu Grist o hyn ymlaen. A dwi eisiau bobl edrych arna fi a gweld rhai o nodweddion Iesu ei hun. Dyma pan bod Paul yn yr adnod gyntaf o Effesiau 4 yn dweud, dwi'n pwyso arna chi fyw fel y dylai pobl mae Duw wedi galw i berthyn iddo fyw. Mae dilyn Iesu newid yn bywydau ni fel yn bod ni'n tystio iddo fo. A mae hon yn anogaeth i bob cenhedlaeth o Gristnogion. Yna, yn yr adnodau yma, mae o yn sôn am yr undod yn yr eglwys. Bod yna gryfder arbennig yn rhwymo ni, nes i ddefnyddio rhwymo ar y dechrau yn does. Yndo. Bod yna rhwymo'n digwydd rhyngoch chi a fi a chi a'ch gilydd. Da ni yn hyn hefo'n gilydd. Nid unigolion yn teithio fo'n gilydd yda ni, ond pobl sydd â chysylltiad â'i gilydd. A'r cysylltiad hwnnw ydy Iesu Grist ei hun. Felly mae'r gymuned Gristnogol, yr eglwys, yn fyd-eang ac yn lleol, fel yn Ebenezer, wedi chreu gan Dduw drwy'r ysbryd ac wedi sylfaenu ar Iesu Grist. Ac yn perthynas efo Duw drwy'r Iesu, da ni'n canfod cryfder. Mae'r berthynas mae'n bwysig lle. Nid rhywbeth bydol ydi o, bod o'n cynnwys elfennau naturiol o'n bywydau ni o ddydd i ddydd.
Ond wrth i ni adnabod Duw yn well, a charu Duw yn well, a dysgu am yr Iesu fwy a mwy, a thyfu'n debycach, da ni'n dod yn debycach i'n gilydd. Da ni'n caru'n gilydd fwy. Da ni'n faddeugar tuag at yn gilydd yn yr eglwys. Da ni'n sylweddoli bod ni'n gallu bod yn ddoes ac yn anoeth, yn gytbwys ac yn anghytbwys fel dilynwyr Iesu Grist. Ond da ni yna i'n gilydd, i gynnal ac ysgogi a nerthu yn gilydd. Mae o'n dweud yn y fan yma na, rhaid i'r adnod o na, wrth gyhoeddi beth sy'n wir mewn cariad, byddwn ni'n tyfu'n debycach bob dydd i'r pen, sef y Meseia. Y pen sy'n gwneud i'r corff weithio a thyfu. Fel mae pob rhan o'r corff wedi weu i'w gilydd a'r gewynau'n dal y cwbl gyda'i gilydd, mae'r eglwys yn tyfu ac yn cryfhau mewn cariad wrth i bob rhan wneud ei waith. Ac yn y fan yma, da ni'n gweld yr undod arbennig o fewn i'r eglwys Gristnogol. Ond meddach chi, dwi'n siŵr bod ti bron a gorffan nhw Alun, meddach chi. Beth sgyn hynny wneud efo cenhadu ac ymestyn allan a bod yn enillgar? Di Paul yn sôn am hynna fama? Yn yr adnodau yma, mae o'n anuniongyrchol. Oherwydd, beth sy'n achosi i Gristnogion fod yn genhadol neu enillgar neu yn groesawus neu isio i bobl eraill ymuno hefo ni o gwbl? Yr hyn sy'n mynd i'n ysgogi ni ydy yn bod ni'n gweld harddwch a phrydferthwch Iesu Grist a chariad Duw. Nid cynnal traddodiad sy'n mynd i ysgogi ni genhadu. Nid cadw iaith yn fyw sydd yn mynd i'n ysgogi ni i genhadu. Nid dod â heddwch sydd yn mynd i ysgogi ni genhadu. Ond yn bod ni yn gweld pa mor hardd a phrydferth a godidog, a chyfoethog, a pherffaith, a bendigedig ydy'r arglwydd Iesu Grist yn ei ogoniant. Ac wrth i ni wneud hynny, gwneud yr hyn mae Paul yn sôn amdano fo yn y fan honno, da ni'n meddwl, dwi eisiau rhannu hyn efo pobl eraill. Dwi eisiau rhannu'r llawenydd, dwi eisiau rhannu'r gobaith, dwi eisiau rhannu yr gras a'r maddeuant a'r cariad hefo pobl eraill sydd o'n nghwmpas i. A mae'r awydd i rannu yn dod o weld prydferthwch Iesu Grist ei hun. Gweld harddwch yr Iesu yn ei fywyd, yn ei aberth ar y groes, yn ei fuddugoliaeth yn yr atgyfodiad. Gweld Iesu'n iachau pobl sydd yn sal. Gweld Iesu'n codi pobl yn fyw drwy i dirigaredd. Gweld gweld merch yn cael ei dal mewn godineb a dynion, meddwl am y Taliban, o'i chwmpas i, eisiau llabuddio hi efo cerig. A mae Iesu'n sefyll yna ac yn dweud bod yw'r un sydd yn ddibechod daflu y garreg gynta. A dim ond un yn y criw oedd yn gallu, sef Iesu'n ei berffeithrwydd. Ond dyma fo'n dweud, dos di, a paid â pechu mwyach. Ac yn mewn digwyddiadau fel yn yr ysgrythyr, da ni'n gweld ei harddwch, da ni'n gweld egwyddorion y deyrnas, a da ni'n sylweddoli wrth edrych ar y byd yma, rargian mae'r byd angen yr efengil yma. Mae cymuned angen clywed am Iesu Grist. Mae pobl Caerdydd angen y maddeuant a'r heddwch a'r tangnefedd. Mae'n pobl ifanc ni angen dod at yr arglwydd Iesu a gweld yr harddwch. Chymod, ydy'r eglwys Gristnogol, ni'n mynd i ddenu neb yn aml iawn. Chymod, da ni'n gallu bod yn grecrys, da ni'n gallu bod yn aneffeithiol, ond nid fanna mae'n cryfder ni naci, nid fanna mae'n cyfoeth ni. Lle mae o? Yn y person hyfryd, bendigedig, mab Duw sydd wedi cerdded yn ymplith ni. A dyna sy'n mynd achosi ni i ddweud wrth bobl, ti wedi glwad am Iesu? Ti'r dad y blant i'r ysgol Sul ac i Llanllanast fel i bod nhw'n cael dysgu am Dduw ac am y cariad anorchfygol hwn. Ac wrth sôn yn bod ni'n cydio wrth y pen, mae myfyrio a charu a dysgu am y pen Iesu yn newid y corff
yn gwneud ni yn gry. Ac i gloi, da ni gweld y syniad ma o harddwch yn lot o'n emyna ni. Yn arbennig Pant y Celyn ac Ann Griffiths. Lle da chi'n teimlo mae rhain di syrthio mewn cariad efo Iesu Grist. Byddwn ni canu y geiriau yn y munud gyn Ann Griffiths. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, tiw tegwch nef y nef. A nid sôn am harddwch corfforol mae o, ond am harddwch Iesu ni gyfanrwydd ynde. Ann Griffiths, gwyn a gwridog, hawddgar iawn yw fanwylid. Doniau'r nef sydd ynddon llawn peraidd hyfryd. Deiar faes na uchder nef bys ni ffeindia arall tebyg iddo ef. Halleluia. Ann Griffiths yn gweld harddwch yr Iesu ac yn rhannu fo mewn emyn hefo chi a fi 2 ganrif yn ddiweddarach. A mi fyddwn ni canu welen sefyll rhwng y myrtwydd. Y coed myrtwydd ynde. Wrthrych teilwng. Mai o ran y rwy'n adnabod, o Corinthiaid mae'r adnod yna, ei fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd, henffych fore, caf ei weled fel y mae. Rhosyn Saron yw ei enw, gwyn a gwridog teg o bryd. Ar 10,000 y mae'n rhagori, wrthrychau penna'r byd. Ffrind pechadur, dyma'i beilot ar y môr. Gweld harddwch Iesu Grist. Yn effeithio arna ni, yn enyn mawl yna ni, yn yn annog ni i gredu ynddo fo, ac hefyd yn yn annog ni i fynd allan a rhannu y newyddion da. Mwyn i enw. Amen. Nid y geiriau yna da ni'n mynd i ganu, rhai eraill gan Pant y Celyn, emyn gyfarwydd i gloi o nefol a ddyfwyn oen. A da ni'n gweld yr edmygedd a'r cariad at yr Iesu sy'n llawer gwell na'r byd a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dewch i ni ganu i gloi.
bendigedig hyfryd. Diolch am gael addoli hefo chi y bore yma. Be am i ni rannu y gras efo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.